lero ndabwera ndi nkhani yake ndiyokhudzana ndi mkaziyo amachoka ku South Africa komanso adawawa amachokera ku Malawi koma amakhala mu dziko la South Africa ndipo adawawa amayendesa Uber. Ndiye nkhani yake ili motere, izi ndi zimene zinachitika. Adawawa amayendesa Uber ndiye unapezeka zokuti tsiku lina anthu anapanga request Uber ya adawawa ndi adawawa anapita kukamutenga ndani customer uja. Atafika umene uja anapeza ndi mkaziyo komanso anayenda zinzake. Mkazi anaterezera kwambiri ndazi zake aja amene anapanga request kumpangira mkaziyo. Adawawa anamutenga mkazi ndi ali mkati mopita kumene amapita mkaziyo. Mkazi uja anayamba kuvuta kumavulisa adawawa izi ndizi nde adawawa anamuimbira foni munthu amene anapanga request Uber uja kuti nzanu uja kuno ndakuvuta ali kuno akuvuta kwambiri. Ndi adaja anauzidwa kuti iwe ndi wamkulu wekha kuziwa zoti mkaziyo waledzera apopo ndiye tangopanga zoti adeke mpakana akafike kumene apitako. Adaja anati okay chabwino ndi ali mkati moyenda muja mkazi uja amapitirizabe kuvuta koma adaja amapitirirabe. Kenako mkazi uja anangotsegula chiseko ndi kujowa panja gemu lijewe kuyenda ayimiza galimoto apita kwamona mkazi uja ampeza limiro bwino iwo amona ngati wavulala ndi amatenganso mkazi uja kuti amuyike chani mu galimoto muja. Ndi mkazi uja wamba kukuwa pamene paja akufuna kundiba akundipanga kidnap izi ndizi. Anthu abwera pamalo paja atabwera anthu pamalo paja amba mpasa mambama ena ukangumufusa kumudziwa mkaziyo. Adaja asindi kumudziwa mkazi ine ndine wa Uber ambaso kummenya mene paja anyamara Uber makonda zimenezi mapanga kidnap anthu izi ndizi amba kummenya. Ndizona ali mu dziko la South Africa anthu a Uber amapanga so kidnap anthu ndizi nakanga lizapanga connect ndi amba kumumenya mkuluchi kumumenya kenako apolisi abwera. Apolisi atafika pamalo paja anamutenga mkuluja pamodzi ndi mkazi uja awatenga onse kupita nawo ku police station. Afika ku police station ndi anayamba kuwafunsa mafunso mbale kumudziwa mkaziyo asa ndi kumudziwa mkaziyo kazi ndikasoma anafotokoza amene anafotokozera muja kuyamba kwa anthu aja ati oyo chabwino. Kenako hamuza mkazi uja zoja anoke chabwino tikuita naso kafunika izizi siya ma details zako. Mkazi uja anasiya ma details zake kenako adaja awasiyabe mndende muja ndamauza no adaja muzochani apapa mkazi wakulakwirani kwambiri komanso iwe ndi zotheka kuti umusumire mkaziyo. Ndipo nkhani ikafika pa court ngati ukufuna ndipo mkazi yanga chokulipira. Adaja pova zoti mkazi yanga chokulipira ndanavomereza okay chabwino. Apolisi aja kumbali ndi adaja mkazi uja wapita pamenepa okay chabwino. Adaja anapanga dongosolo lililonse ndanapanga zimene zija mpaka na nkhani inafika pa court linagamula zakuti mkazi uja alipire ndalama yakwana 150,000 rands. Mkazi uja anavomereza okay chabwino ndilipira kwalipira adawawa. Apolisi ajaso analosangalala komanso dolowi analosangalala kuti apeza ndalama komanso apolisi aja analosangalala kuti ajapo. Ndipo pezeka zoti mkazi uja target yake sina iyo alipira adawawa mkazi uja anapita no kwa ma hitman kwa anthu amene amapha anthu kuwapasa target imene ili adawawa. Ndi magezi aja anayamba kumfufuza doloyo ma movement onse izi ndizi onse. Ndi tsiku lina anapanga tap location yake ndipo anakampeza pamene analipo ndi kumushuta zipopolo 12 ndipo doloyo wafika pomwepo. Ndakuluakulu nkhani imene nabwera nayo lero ndi imeneyi ndi ndimafuna ndikuphunzitseni choka pa nkhani ngati imeneyi. Adawawa amwalira chifukwa cha zinthu zoti anakatha kuzipewa. Akuluakulu kujioneti munthu akakulapirani mpepeseni komanso khalani okhululuka kumatha kukhululuka chifukwa adawawa anakakhululuka kuti abasi namukhululukira mkaziyo nsiyana zipita zachitika zimene zatha sibwe zataphedwa. Koma mpoti iwowa anayikoka nkhani kuipitisa patali izi ndi zimene zapangisa zoti mkazi uja angoganiza zowapha awawa chifukwa anthu aku South Africa pa nkhani ya drama samaseka pokapo samaseka kaya kuphana mumaphana. Ndi akuluakulu munthu akakulakwirani
khululukani pofuna kuteteza moyo wanu. Khululukani. Ndikutha kudziwa kuti ena ake mwaphunziramo china chake mu nkhani imeneyi. Ndiye guys, osayiwala panga subscribe ku channel ineyi kuti nkhani ngati zimenezi zizikupezani mosavuta. Chifukwa china chilichonse chimene chikuchitika tizikudziwitsani kudzera pa channel imeneyi.